labangso media mata terangke phana cho phalam theke la boilo je non la highway bangom la nilitum dongka road tu la po up to duyungbugan la so highway ke bang puthak non nilitum la da compensation kelong ki labangso radatum akisu ngabe pinten convention la bangso ke loy along nelitum la isi committee seng bollo la bangso committee men highway land convention committee la son se nelitum chair bollo la se atim nelitum la committee ke seng ahot bangke phelangbi 14 September 2024 ar ni se nelitum danger hotel long se nelitum la bangso committee che seng bollo la so pose pini bange nanitum ban na jokha bangke lalo nelitum la so committee bensi la highway along radatum compensation kosonsi sungsipin ben kelongji mahala bangso asa yang tengsin nelitum bangke la bangso committee hoi ben nelitum claim bonbo la sikado we Anton alam bangke pu nelitum president Durgeswar Kathar alang president lo laben vice president Bikram Rongphat laben ke secretary Joyram Inti Bida Singh Telon assistant general secretary Baburam Be finance secretary bangke Prodip Telon office secretary abangke Aman Pator labangso along ako members bangke alang litum hilo Sarsing Be laben do thu olang lasi members tumhana nili lada amen jongkon ete depo lasi kado ke committee bang nilitum lada bang koi back do committee lasi Anton alam bang la so highway committee long koson se claim nei ma ke alang de pu president apan se ni nanitum la media theno na pathan bon thoi ko to frankly pini dat harangke tumhan naga chokha pena porting pena kele dono pol alang li tumhan kadong pajeriklo kadong pini jaselet pen nilitum dar cetona kok bangkela ku hello nilitum laso highway land compensation committee laso committee bangke nilitum 14 September dar felampi dengja hotelong si nilitum laso formation no lapen nona bangke jasemet laso meeting along laso nitum kachingwai laso resolution lapen laso ultimatum usitame nilitum non la iarolong nilitum chipidam ko laso ultimatum balong ke jongpora teng bangke la ku hello je ke damtang nilitum APDCL along kunoy ba APGCL lapen National Highway Authority of India la four leading atuar lo usitame nilitum thenglong lo je apata chorbek tu bangke hola tume compensation chelong le laben ha konane nane iem bela purial ta honane SK purial ta honane mondola purial la tumsi plank satiti lasi laso demolo bangke nilitum bangke labai kunu pode itu kroyone lagi transparency banganji formal hole hem ku alang tum kan hokbek tum kholaso na hokbek tum bangke la tum bangke kupima kelong nanji usitame la tum si chelong na ku la pemong nilitum kachuni ngrigang dum bangela pulo jirada long thempia dor ko paanma ba longlia dor ko paanma usitame klarda waisap pen non ratum hampachininam ko ipolma mo bangke chonfro chonjam ko ha kipinai compensation ko paanma jirada bang pipe po ha ka prek tum bang chupang lim ko dan nilitum theglong ko ke damtang parokwa manja Dimapur ke dam tuar long usitame hodak bangke kichu ko panglien bang sunil tum theklong lo lasi lapu bangke chokche tapen chu asam mala hoda theklong lo ahok pet lokle hem putum bangke latum bangke thang che lokle nane dharna ke dolan na ho nane ka protest na asam bangke daga bangke nilitum malong bangke la bangke kunu pode nitum kroy nelo nilitum ahok pet bangke National Highway 627 labang keju harangga jauh pen nilian usipang dak ya sitame afi Karbiang Long Autonomous Council tumbang pangdak tulo labang ke Kheruni pen kona men ko Amsoy pen Kheruni am sikokok po pasi hula daga bangke mo ko sorong le connected so committee bangke jasemet pen bangke la committee ke form bangke land compensation kipi
lapen land compensation ki pitang an lo ante la so committee bangke la pusi temporary bang dissolve dat po la si bang kona ne pen aning ki ho aning nang kiso lapen nane ki claim along anaka disturb dunji ku bangke la bangke nilitum tuning reglo kadoka beta cerap citu pen si ilitum claim rapet na pen kelong vegji tumbangke long nang po la pen angko monon phi pusi tame nilitum angko media tum hanang hang kuji jong si pineda actual hokpet beneficiaries tum jong si latum chelong leder angko nilitum kupima kacingki donateng pen ilitum angko nane bang kona pen keban tum nak ci jog dun mare dan da hindrance do mare la pen bine kham ke do mare ku bang non nilitum keban ji arake kang ni husi la bang ko nan khan opportunity thui po da si jasemer pen pinikan ni bang lalo je nilitum dagla committee ke form so committee formation salo bang si nilitum kadok kawe karbienglong wes karbienglong arat kumhan pacet tagi husi nali kadok kawe tuman hang lasi modolan ke bangjia ni bunte ansu se nali tumhan kola pusi cetan cimumpo nali tumhan cepapo lasi pinia bangke nililam dan nilitum komite gen ben kado kawe tumhan kardon pajeriksi nilitum alam nilitum lapaan si tihet ben pajurik koklo lasi kado kawe hanta kardon amu ya stabi alangli general secretary ben sampai tham kono la highway lama putha la sedang mangke ni litum jasmen pet pudaman put ke lalo ke damtang penang no same highway lama putha lam idu pik pik penang ki no mo la son longle ai tum ta che longle a longle hem khu apata dolor same omane EMCM la sona tumsi cheraila petitions thekno las non itu magi budama ke lalo ladak abang ke itu diung pen cenglo papu jengkhaan nilitum ke lam tu cari tinggal tu ke lalo ladak kape katu nanti jo hunde dan nanti non aku do tum stame IM tum stame CM tum stame asi kape tum stame laba nanti jo hunde dan segemeji athe dak nilitum kado hobe rat phasi ke klem posi rat nilitum long le ala dunko to ara pun do tum saide do nilitum da la sedang bangke kado itu sampai non do pera tu celang pet pendak bang thongket bang dolo tu la member kado pen celang pet itu cek mai pon lo la sini tu bangke non ada jasa member la tawar pun do tum an tum sampai nali tum anu kapek kan sampai nanti ke dengdu tu pansi pacini iklo athe alo kapek mana bang ko da komani aro kan cenglo komani mondo kan cenglo la teman cikipo tangka kan cenglo pet tidak di ciri podi ciri sifan picot komane ciri sikilong ne thima bangke achiti man picot lakuson do pipi lasmi tu mangke dak ke champion to war ku do tum apa phantum samne tu mangke isi tunuri lo nili tum sila so komiti bang do lasmi tum long losin nakem lo blodante nili tum sitame dak kabo vela tu man same ke palong ya di phante ni tum same la bangke tum deng pon lo Kata dalo, situme non nilitum laso committee highway land compensation committee laso committee bangke nilitum kheroni pen jengkha da wai duyung lapan si nilitum laso committee bang nilitum keseng iklo lasi ajat noi usitame kupipi ma kachi wai usitame nilitum hana par ju poneng lapan final alignment alo usitame nilitum laso compensation committee along nakachira dum lahayam nilitum handa nilitum ham nangham ponanji lapen nilitum handa ajada son usitame transparent nampaklang ponanji lasi lason nilitum project thipo ke ba lupik nane solar project bunoi na tongle national highway project bunoi nane APDCL APGCL usitame kelong bek nai arat kar biarat tumbang kelong le pola nane amo kipu opportunity ako puthule thoglo nasi non so committee long bangke nane iya mapurial ta nane sia mapurial ta nane mondol yaro SKL high purial asona bangke nil tum kunu podian itum proine lasi
non committee bangke litum full fledged bangke dak bang thongke bak dolo lasi mo rongarat dum ajada kisum pusitame rongarat dum olong litum kai stand dumji lapena ko rongarat pusitame jong si kupini akera jong si nangi punte nil dum ta kai kita porchipi dulik po lasi